ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ሰላም ጸጋ ናይ ክርስቶስ ምስ ኩልኹም እዩ። ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. እዚ ንጎ ንጎ ነቕርበልኩም ንዝበለጸ መዓልቲ ዝበለጸ ቃል ዝብል ፕሮግራምና እዩ። Och det här är programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝና መጺና ኣለና። Och idag har vi kommit med det levande ordet för den här dagen. ሎሚ እንካፈሎ ቃል ዝተቐደሰ ህዝቢ ዝብል እዩ። Och dagens ord, det är ett helgat folk. ህዝቢ ኣምላኽ ቅዱስ ህዝቢ እዩ። Guds folk, det är ett helgat folk. ህዝቢ ኣምላኽ ኣብ ኣእምሮ ኣምላኽ ንኣምላኽ ዝተቐደሰ ህዝቢ እዩ። Guds folk i Guds sinne, det är ett helgat folk. መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ዮሃንስ 17:19። Och om vi kollar Johannes evangeliet kapitel 17, vers 19. ንሳቶም ብሓቂ ምእንቲ ክቕደሱ ኣነ ርእሰይ ስሊኦም እቕድስ ኣለኹ ኢሉ። Och det står så här: Och jag helgar mig för dem, för att också de ska vara helgade i sanningen. ኢየሱስ ክርስቶስ ኩሉ ዝኾኖ ምእንታና እዩ ኮይንዎ። Anledningen till varför Jesus blev allt det han blev, det var för våran skull. ኢየሱስ ደኣ ንምንታይ ምቕዳስ ኣድልይዎ? Varför behövde Jesus bli helgad? ምኽንያቱ ኢየሱስ ሰብ ዝኾነ ምእንታና እዩ። Varför Jesus blev en människa, det var för våran skull. ስለዚ ናይ ብሓቂ ኣምላኽ ዝደልዮ ዓይነት ቅድስና ኣብ ህይወትና መታን ክመጽእ። Bara för att exakt det Gud vill ha en sorts helgelse för att det ska synas i våra liv. ብሓቂ ንኣምላኽ ቅዱሳት መታን ክንከውን። För att vi skulle bli helgat folk inför Gud. ኢየሱስ ስሌና ተቐዲሱ እዩ። Så Jesus behövde helgas för våran skull. ብቅድስንኡ ቅዱሳት ኮይንና ኢና። Genom hans helgelse blev vi helgat folk. ምኽንያቱ ኢየሱስ ዝሞተ ምእንታና እዩ። Och det är anledningen varför Jesus dog, det var för våran skull. ኢየሱስ ዝተሰቕለ ምእንታና እዩ። Jesus korsfästelse var för våran skull. ዝተንስአ ምእንታና እዩ። Hans uppståndelse var för våran skull. ዝነበረ ምእንታና እዩ። Att han existerade var för våran skull. ንሕጊ ዝፈጸሞ ምእንታና እዩ። Varför han fullföljde allt lagar, det var för våran skull. ስለዚ በቲ እሱ ዝኾኖ ንሕና ድማ ኮይንና ኢና። Så genom det han blev har vi blivit också. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ቅዱሳን ኢሉ ጽውዓና። Det är därför Guds ord kallar oss helgat folk. ኣብ ኣእምሮና ኢና ደኣ ዘይቅዱሳት እምበር ኣብ ኣእምሮ ኣምላኽ ንዕኡ ቅዱሳት ኢና ንሕና። Det är endast i vårt sinne vi inte är helgade, fast i Guds sinne vi är helgat folk. ስለዚ ብእኡ ተቢዕና ምቕዳስና ንእመኖ። Så låt oss vara frimodiga i det och börja lita på det helgelse vi har fått. ምቕዳስ ማለት ምፍላይ ማለት እዩ። Att vara helgat betyder att vara avskild. ህዝቢ ኣምላኽ ሳ ኣምላኽ ጥራሕ ክረኣየሉ፣ ኣምላኽ ጥራሕ ክነብረሉ፣ ንኣምላኽ ዝተፈለየ ህዝቢ እዩ። Guds folk, det är ett folk som har blivit kallad och urskilt från andra endast att leva för Gud och existera för Gud. መጽሓፍ ቅዱስ ቀዳማይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 2 ጥቕሲ 9። I första Petrusbrevet kapitel 2, vers 9. ንስኻትኩም ግና ደግነት እቲ ካብ ጸልማት ናብቲ ዘገርም ብርሃን ዝጸውዐኩም ምእንቲ ክትነግሩ ሕሩይ ወለዶ፣ ናይ መንግስቲ ክህነት፣ ቅዱስ ህዝቢ፣ ጥሪት ኣምላኽ ዝኾነ ህዝቢ ኢኹም። Det står så här: Men ni är ett utvalt släkte, ett kungligt och prästerskap, ett heligt folk, ett Guds eget folk, för att förkunna hans härliga gärningar, han som har kallat er från mörkret till sitt underbara ljus. ርኢኹም ብሩኻት፣ ንእግዚኣብሔር ዝተቐደስኩም ምዃንኩም ክትኣምኑ እንተጀሚርኩም፣ När ni börjar lita att ni är helgat folk för Gud, ካልእ ኣባኹም ምንባር ክገድፎ ክጅምር እዩ። och allt annat kommer sluta regera över era liv. ምኽንያቱ ንኣምላኽ ምፍላይኩም ኣሚንኩም ኢኹም። Och det är för att ni har litat på att ni är avskilda för Gud. ርኢኹም ብሩኻት፣ ካብቲ ሓደ ናይ ቅድስና ህይወት ንምንታይ ይኸብደና? Vet ni anledningen till varför det är svårt för många att leva ett heligt liv? ምኽንያቱ ቅዱሳን ምዃንና ስለ ዘይንኣምን እዩ። Och det är för att vi litar inte att vi är redan helgade. ቅዱሳን ምዃንኩም እንተ ኣሚንኩም ግን፣ När ni börjar lita på att ni är helgat folk, ብሓቂ ናይ እግዚኣብሔር ህይወት ብኣኹም ክፈስስ ክጅምር እዩ። då kommer ni börja se Guds egna liv börja visa sig via era liv. ካብ ኣምላኽ ዘይኮነ ነገር ኣባኹም ቦታ ክስእን ክጅምር እዩ። Då kommer allt annat som inte är från Gud tappa sitt grepp runt omkring er. ሎሚ ኣውጁ። Så proklamera idag. ኣነ ንኣምላኽ ተቐዲሰ እየ በሉ። Börja proklamera: Jag är helgat, avskilt för Gud. ኣነ ንኣምላኽ ተፈልየ እየ በሉ። Jag är avskilt för Gud. ኣባይ ኣምላኽ ጥራሕ እዩ ዝነብር በሉ። I mitt liv så är det endast Gud som regerar. ሕማም ኣባይ ኣይነብርን እዩ በሉ። Sjukdom har inte plats hos mig. ድኽነት ኣባይ ኣይነብርን እዩ በሉ። Fattigdom har inte plats hos mig. ሓጢኣት ኣይመልከንን እዩ በሉ። Synd har inte makt över mig. ንኣምላኸይ ፍሉይ እየ በሉ። Jag är avskild för min Gud. ሃሌሉያ። እግዚኣብሔር ኣምላኽ ይባርኽኩም። ንስኹም ቅዱሳት ህዝቢ ኢኹም። ሻሎም። Ni är helgat folk och må Gud välsigna er. Guds frid.